Malawi Today. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 10th of February 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 11 minutes after 15 hours. Imeneli 11 minutes past 3 chigawo chimenechi chakumasana, ndipo mbwalo limeneli mulindine sa Charles Ben Longwe. Ndikulandirenso ni motel kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana. Kunotu tigabadulana. Makosana, if you think you are clever enough, University of Hard Knocks imagabadula, kugabadula, kuphasamula. Remember last time, ndinayankhulapo za kunena kuti dziko lino pamene lafika olorasi chikomene anthu akhoza kumpatsa na kuti isogolera dzikoli chifazi kuoneka ngati ras chikomeni akhoza kukhala ndi nzeru kwambiri kuposa usogolero umene tinawo pakadali pano. Ndelero mumva mwatsatane fundo zanga zimene ine Ben Longwe ndabwera nazo pano, ndeti kuti ayi mukhale pomwepo. Chinthu chiyamba ndikukumbutseni kuna kuti pa 7th of February limene linali Friday lapitali, lachisanu lapitali, natulusa audio imene timakamba za maufumu. Ndipo audio imene jasida atiyayi timakamba za maufumu. Lerolo ndikufuna ndigabadule pano mosapyatira, mosayang'ana nkhope. Akuluakulu tili mu dziko la democracy limene sitingaopsezane mu njira ina iliyonse. Mwayona imeneyo? Mu dziko la democracy mene sitingaopsezane mu njira ina iliyonseyo. Alright, nimayankhula za maufumu kuna kuti ainu ake amaufumu, aini ake aufumu akaufuna amautenga. Ndelero ndikutengereni ku 1 Mafumu chapter chake cha 12. Tufuna tikaone za maufumu awiri. Pali mnyamata uyu amene anali mwana wa Solomo, amene anatenga ufumu kuchoka kwa bambu ake Solomon wa magazi. Anatenga ufumu wa magazi, bambu ake amwalira, iyepo khala mwana wa mfumu Solomo anatenga ufumu ja dzina lake Rehoboam. Alright, ndeti yankhule za mnyamata ameneyo. Bambu ake atisiya watenga ufumu sopano Rehoboam. Nde mu ufumu wa bambu ake ya Solomon ali mfumu panali anyamata ena amene anapangidwa nkhanza kwambiri nthawi imene ya mfumu Solo ali moyo akulamulira. Anapanga nkhanza gulu lina la chinyamata limene limasogozedwa ndi nyamata wina pachichewa timanena kuti Yeroboam. Nde musiyanise mayina awiri amenewa, Rehoboam ndi Yeroboam. Rehoboam mwana wa Solomo, Yeroboam ndi mnyamata amene adazunzidwa ndi mfumu Solomo pamene mfumu Solomo idali mpa ufumu. Mwayona imeneyo? Nde anyamata amenewa otsogozedwa ndi Yeroboam chifukwa cha nkhanza zimene amalandira mu ufumu wa Solomo adathawa ku Israeli ulendo kukakhala kwa Igupto, kumene adakhala kwa nthawi yayitali mpakana atamva kuti mfumu Solomo sopano watisiya wamwalira, ndipo adaganiza kuti sono mene afera akulu aja tibwererenso kumudzi. Ndipo atabwerera kumudzi anakapeza kuti mwana wa Solomo Rehoboam watenganso ufumu uja. Nde nkhani ili pamenepa. Lero tifuna tikambeza nkhani imene. Kuswa lero tiswe kumutu bwanji. Mundilole ndiswe kumutu muodiyo. Nde atabwera Yeroboam kuchoka kwa Igupto, anapita mozichepetsa kwa mfumu Rehoboam. Ndikukamuuza Rehoboam kuna kuti abwana ife tabwera, bambo anu adatichita nkhanza m'dziko muno, adatipanga zinthu zoyipa mpaka tidathawa, ali mfumu tidathawa tinapita kwa Igupto. Tamva zoti bambo anu amatipanga nkhanzaja anatisiya, ndipo sopano inu ndi amene mwatenga ufumu wa atatu wanu umene inuyo sopano mukulamulira. Nde tufuna tifunse, kodi mene tabweramu tikhala bwanji m'dziko muno poganizira kuti uyu ndi nyamata nzawo, ndipo amvesesa chimene anyamatawa abwerera kuti akubwerera sopano kumudzi chifukwa wankhanza uja amene timati wankhanza uja watisiya kulibenso.
Sono uyu ndi wachinyamata amene timanena pa chizungu timati new blood. New blood has taken over. Mwaiona imeneyo? New blood has taken over. Nde chifukwa kuti magazi atsopano atenga mpando uja, nde kuti ulamuliro umenewu ukhala usiyana ndi wapoyamba uja, wankhanza uja, waudikteta uja, amatimenya nawo uja, amatipanga nkhanza uja, usiyana ndi uwu. Nde a Yeroboamu mosadziwa adazituta ulendo kupita kukakumana ndi Yeroboamu. Ndukamuza kuti muchita nafe zotani tsopano, poti atatuwa ajana tipanga nkhanza jasiya ndipo atisiya, ndipo inu ndi amene mwatenga ufumu umene mutitani. Nde a Yeroboamu poyankha ananena kuti mundipase masiku 3 kuti ndikuyankheni bwino, tizakumanenso day number 3. Ndipo nkhani inalengezedwa mu Israeli monse, aliyense mu Yuda adamva kuti day number 3 amfumu akuyenera kukamuyankha Yeroboamu. Ndipo amfumu aja anapita kwa akuluakulu amene ankayendesa za ufumu pamodzi ndi atatu awo a Solomo. Ndikumaka wafunsa kuti kwabwera nkhani iyi tipange chimene chinali cha nzeru kwambiri. Pachiyambipo chinali cha nzeru, zinali mfundo kapena maganizo kapena polisi yabwino yokuti ndisadawayankhe anthuwa ndiyambe kaenda funsa akuluakulu a mudzi muno, ndiwafunse kaye amene anayendesapo ufumu umenewu, amene akhala mu ufumu umenewu ndi atatu anga aja. Nde ndiyambe kaenda funsa amenewa kuti andiwuze kuti kodi ine ndizayankha zotani. Ndipo Bible kuna kuti akuluakulu aja anamuza kuti uzichepetse. Akuluakulu amudzi uzichepetse, ngati ukufuna ufumu wako uyende bwino, iweyo Yeroboamu uzichepetse, umuuze Yeroboamu kuti ine ndizakhala kapolo wako mdziko muno, nde kuti ziyenda bwino. Mwaiona imeneyo? Ine nzakhala kapolo wako, iwe uzakhala mfumu yanga, zikuyenderani bwino. Fa akuluakulu aja amadziwa kuti anyamatawa ankazunzidwa popanda zifukwa zilizonse. Nde ukazichepetsa nde kuti zikukhalira bwino. Mwaiona imeneyo? Nde zikuoneka kuti mapeto ankhani Ayuda onse mu Israeli anali mbali ya Yeroboamu, fama mudziwa bwino. Sanali nyamata oyipa, sanali munthu oyipa, anali munthu amene anali ndi umunthu, ndipo anthu anali mbali yakeyo. Ndipo anthu anali ndi chidwi kuti nkhani jasopano yafika mabwalo, tikayimvesere kuti kodi ikatha bwanji. Nde anamuza kuti uzichepetse akuluakulu amudzi amenewo, uzichepetse Yeroboamu kwa Yeroboamu. Nde Bible kuna kuti sanachimve bwino Yeroboamu chimenechi. Nde anapanga chani? Yeroboamu anapita kwa chinyamata sopano, anyamata ometa mbali, amene ndale sakuzidziwa kuti zimayenda bwanji. Dziko lolo mutanena kuti dziko lisilili bwino, amfumu sakuyendesa bwino, iwo azayimabe ndikuna kuti dziko likuyenda bwino, ndipo a Yeroboamu akuyendesa bwino dzikoli. Iwo azapangabe ma press briefing ndikumalimbikisa kuti na ifeyo tiyima limodzi ndinu amfumu, palibe amene atenge ufumu menewo, palibe amene akulandeni. Ndipo inu chifukwa chona kuti akatero akamamulimbikisa mfumu, kumbaliku amajako, kumbaliku amalandirako, kumbaliku kuma akaunti zimayenda, kumbaliku anifi anthawi imeneyo amapereka maawadi kwa anyamata ngati amenewo, ndikumapasa maawadi kumbaliku. Mwaiona imeneyo? Nde anyamatawa anayenera kumayankhula zinthu zabwino zokhazoka za mfumu Yeroboamu, pamene Yeroboamu dziko lonse limadziwa kuti no, Yeroboamu alibe vuto lilonse. Ndipo ife nyamata tikumkonda, dziko lonse linkankonda Yeroboamu. Koma nyamata ometa mbali amamulimbikisa Yeroboamu, ndikumuwuza kuti zimene akuuza madalazo ndizopusa, ndizopepera, zimenezo ndizosatheka zimenezo. Mwaiona imeneyo? Ndikuti tumuli ndine Sir Charles Ben Longo kugabadula zamene maufumu amayendera. Nde nyamata uyu Yeroboamu uyu anaoneka kuti anakhutira ndi mfundo zimene zimachoka kwa anyamata osadziwa kanthu, anyamata amene amamuyika pa moto. Iye amaona ngati anyamata amenewo akumuyika pabwino osadziwa kuti akumuyika pa moto. Ndipo umuuze Yeroboamuyo kuti tsiku loyankhayo umuuze kuti ngati bambo anga anakukwapulani ndi zikwapu, ine ndizawonjezerapo kukukwapulani ndi zinkhanira.
Ndekuti chilango chimene bambo anga anakupatsani ine ndizaonjezerapo zinkhanira sinza kukwapulani ndi zikwapo. Mumuyankhe choncho Yeroboamu amfumu. Inu ndi mfumu amene muli pa mpando ndinu. Nthawi ndi yanu iyi. Yambani udikiteta. Muonetsetse kuti inuyo muli mbali imeneyi. Muziwayankha miyala anthu amenewa. Muapangire zokhoma zambiri. Abwererenso ku Igupto kumene achokera kuja. Mwauzenso kuti ngati bambo anga anakuonesani mikwingwirima, ine ndizaonjezapo mikwingwirimayo. Mwayiona imeneyo? Anthu amene wasakuzolowereni ndi opusa ndi opepera. Nde Aheroboamu, amfumu Aheroboamu mwana wa Solomo, amene bambo ache adali ndi nzeru zambiri pa dziko lonse lapansi nkudziwika m'Baibulo mpaka lero lino timamva za nzeru ya Solomo. Komano Aheroboamu mwana wa Solomo anapezeka opanda nzeru chifukwa sadayende munjira ya atate wache. Fo atate wache kuti akhale ndi nzeru amayenda ndi akuluakulu ajawa amene Yeroboamu anapitako kukawafunsa aja, chifukwa nzeru ya Solomo sikuti inali nzeru ya yekha, koma mafumu ena akuluakulu ndi akuluakulu ena amatha kubwera kuzamuonjezera nzeru yake imene ali nayo. Nde atakafunsa kwa anthu amene adayenda ndi atatu wache akuluakulu adampasa nzeru Yeroboamu. Komano Yeroboamu anaona kuti nzeru za akuluakuluzo sizingagwire ntchito pa jamanena kunena kuti kukana salu ya akulu kuvika, nde adapita kwa achinyamata. Mwayiona? Tatiuzeni ino mukuti ya citizen chani. Tatiuzeni timabungwe tosadziwika bwino. Tatiuzeni mukuti bwanji. Ndi akuti yayi bwana awuzeni miyala amenewo. Mwaonese nyekwe. Ngati atatu anu anaonesa mikwingwirima, inu mwauzo kuti muonjezerapo. Ngati atatu anu anakwapula ndi zikwapu, inu mwauzo kuti muzakwapula ndi zinkhanira. Mukauza choncho awa athawa. Oh, mwandiuza bwino achinyamata. Day number 3. Ana Israeli wonse Ayuda adasonkhana. Ayuda wonse adasonkhana akamvere chigamulo cha mfumu Yeroboamu. Jeroboamu ndi anzawo nonso adabwera pa bwalo limeneli. Nde amfumu adayimirira kukana nzeru ya akuluakulu ija. Adatenga nzeru ya chinyamata okuti ndale alibe, PhD alibe, masters alibe, si maloya, si chaniso olo certificate ya uphunzisi alibe, olo certificate yoti ya business alibe, chichosa olo chizungu akamayankhula chizungu chimamveka chizungu chachichewachewa. Mwayiona imeneyo? Ena mwayiwo anali akaidi, anachita kuwatusira nseri. Ali akaidi kuwatusira nseri ndikuwabweresa. Nde kumvera za ameneyo nde chigamulo chidayenda kolingana ndi akaidi aja. Chigamulo chidabwera kolingana ndi anyamata ometa mbali aja. Amfumu atayima ndi ufumu wawo, mwana wa Solomo amene anali wanzeru adayimirira kuti ine ngati ndilengeze pano kuti inu Ayeroboamu, ngati bambo wanga adakupasani mikwingwirima, adakuonesani nyekwe, ine ndizaonjezera nyekwe imeneyo times, mudziwe zimezo mfumu anga sindizakusekererani. Ngati bambo wanga atatu wanga anakukwapulani ndi zikwapu, ine ndizaonjezerapo zinkhanira. Ndizaonjeza sinza kukwapulani ndi zikwapu ya, ine ndizakukwapulani ndi zinkhanira. Nde atapereka chigamulo chimenechi akuti zidayipira Israeli wonse, Ayuda wonse. Mukawerenge sine Ben Longwe zili m'Baibulo 1 Mafumu chapter chake cha 12. Mwayiona imeneyo? Mukambire chapter cha 11, chapter cha 12, mukamve za ufumu ogawanikana. Ndiye mukamvesa bwinobwino za ufumu ogawanikana umeneyo. Mutu wautenga kuti ufumu ogawanika kapena kugawanika kwa ufumu. Nde akuti atapereka chiganizo chimenecho, chigamulo chimenecho, Ayuda wonse, ana Israeli wonse adadzuka ndi kunena kuti kwa iwe mwana wa Davide tili nawe so chiyani ife. Kumuuza Rehoboamu. Fa Rehoboamu anali chizukulu cha Davide, bambo yake Yeroboamu anali chizukulu cha Davide, bambo yake anali Solomo. Tili nawe so chiyani, tiliso ndi iweso ndiwapindulanji kwa ife. Iweyo pita uzikasamalira nyumba ya atate wako Davide. Davide amene adalamulira bwino Israeli yonse ija mpaka nakufa ndi ukalamba kumachita kugadabuza ndi abuthu muja tinanenera pa audio ya pa 7 Friday.
amene ujadalamulira mpaka nakumaliza mpaka naimfa, ndikubwera Solomon ndikulamulira ngakhala nali ndi nkhanza mpaka kumaliza mpaka imfa. Kubwera awa kukapezeka kuti ana Israeli Ayuda wonse adawukira, akuti apapa palibenso kuti ufumu ayi. Kuyambira lero uzingoyang'ana za mtundu wako wokha, anampasa mtundu wache wokha wa Chiyuda, mtundu wache wokha uziyang'anira kumeneko. Ife takana fumu yathu ikhala Yeroboamu. Agulitsa ufumu chifukwa cha nkhanza. Adagulitsa ufumu Yeroboamu chifukwa cha nkhanza. Ndifuna mundimvesese chifukwa choonesa nkhanza kuti endi nkhanza. Now look here, mudziko muno mwachitika zinthu zingapo zimene zachitika kuti tionesese kufa kwa Chiwaya mdziko muno sizikupereka chithunzithunzi chabwino cha ulamuliro umene ulipo. Mwayiona ameneyo? Kufa kwa Achilima, a former first lady, ndi anthu ena MDF sizikupereka chithunzithunzi chabwino cha utsogoleri umene ulipo pakadali pano. Zimene zikuonesa kuti anthu akakhala ngakhale alibe maumboni a zinthu zimenezo, koma akuona kuti boma ili ndi boma la nkhanza ndipo likuyendera maulamuliro a anyamata ometa mbali. Zimene ndikuyankhula inezi, a Dr. Lazarus Makafe Chakwera pokhala mbusa, pokhala lecture, pokhala president wa Assemblies of God for some 20 something years, akudziwa bwinobwino zimene Ben Longwe akuyankhula pakadali pano. Mwayiona ameneyo? Kuonesa nkhanza, kukhala nkhanza, ndikuonesa kuti apapa tikuonesani nyekwe ndi akuti tizakulangani ndizinkhanira. Bambo anga anakulangani pang'ono ndizawonjezera. Anakukwapulani ndizikwapu ndizakukwapulani ndizinkhanira. Ndi anaiza adapanduka kuti kuyambira lero iweyo Yeroboamu suzakhalanso mfumu yathuyi. Let me tell you, zikafika pamenepo age limit simagwiraso ntchito, zikafika pamenepo smartmatic simagwiraso ntchito, zikafika pamenepo anyamata ometa mbali aja kaya onse aja magenda manyamula zikwanje kumayenda mulilongo aja sangakayende mblandayi. Zikafika pamenepo ndifuna ndikuuzeni mwine Charles Ben Longwe, munthu amene Mulungu ampasa nzeru mu dziko la Malawi lino. Zikafika pamenepo mudziwe kunena kuti mblanta ya muja simungakapange msonkhano, kumulanje kuja simungakapange msonkhano, kukaya ndikuti simungakapange msonkhano chifukwa choti anthu akakwiya akatika samalire nyumba yako yomweyo. Ndekuti akukuuza kunena kuti ukafuna za ulamulirozo lamulira nyumba yako yomweyo, lamulira mtundu wako omweyo. Ndi zimene zidachitika. Izi sindikuyankhula kuti ndi zimene zichitika m'dziko muno, koma ndikunena kuti ndi zomwe zidachitika ku 1 Mafumu chapter chake cha 11 ndi 12. Lamulira nyumba yako, lamulira mtundu wako. Ife tisiye nde ufumu wa Israeli paja ndi ufumu wonena kuti unali wa mitundu yokwana 12. Pa mitundu yokwana 12 idagawanikana, mtundu wina opoti sudadrike bwinobwino wa Dani, koma mitundu ina 10 idapanga ufumu wawo, ndipo mtundu umodzi udasala mu nyumba ya Rehoboamu. Mukawerenga 1 Mafumu chapter 12, chapter 13, chapter 14 umapitako, mukapeza mafumu akusinthana. Rehoboamu akuchoka kunabwera mfumu ina ya Yuda. Awa achina Jeroboamu amakhala mafumu a Israeli. Ndikuti adatenga ufumu waukulu kwambiri kuposa chifukwa kugawa, adagawanisa ufumu chifukwa cha nkhanza. Mumvese zimenezo. Ndikunena kuti dziko lino maulamuliro kapena ulamuliro umene ulipo waonesa nkhanza zoposa poyamba. Mundimvese ne Charles Ben Longwe, nkhanza zimene zidalipo nthawi ya Kamuzu, Fumu Solomo, amene amaoneka ngati wanzeru m'dziko muno, koma akupanga nkhanza zapasi pansi. Nkhanza zimene zija anthu ankaganiza kunena kuti tikayikapo uyu watsopano nyamatayu, tikayikapo mwana wacheyu, mwina nkhanza zija zichepa. Timene Solomoni watisiyamu, tikayikapo mwana wake Rehoboamu, nkhanza zichepa. Nde anthu anali ndi chiyembekezo kuti Rehoboamu abweresa peace, abweresa mtendere, ufumu uyenda bwino. Mwayiona ameneyo? To the contrary, kunapezeka kuti mwanayu ndi anaoneka olusa kwambiri kuposa atatu achacha. Nde anthu adapanga chisankho. Tufuna tikuuze chonchi Rehoboamu, kuyambira lero uziyang'anira nyumba ya atatu wako omweyo.
kaya ndi ku kongresi ukhale ku kongresi konko, ndi kongresi yako yokhale nayo momo mene umakhala, kaya ndi kukasi yako ukhale konko. Ife kuno kumene tili ife kuno mfumu yathu akhala Yeroboamu ndi amene akhale mfumu yathu kuno. Sine ndikuyankhula zimenezi koma ndi Bible. Ngati muli ndi funso lilonse kalifunse ndi Bible, lilipo ndi tuma chapter onse, King James Version, New International Version, kandi chandi zonse mukazipeza nkhani yake imene. Mukafunsane ndi Bible kumeneko. Nde ufumu udagawanikana. Yeroboamu ufumu awo udagawanika, ndipo adasala ndikadutswa ka ufumu ka anthu aja, anyamata ometa mbali aja, anyamata ang'ono aja, ufumu udagawanika kuchoka pamenepo. My warning here is, samalirani ndi nkhanza. Nkhanza si chinthu chabwino, nkhanza ndi chinthu choyipa. Mukamanena kuti age limit, zimene zikuonesa kuti anzanu mwathana nawo, nde amene mwasala naye ndi mdalayo. Mwathana ndi onse mwathana nawo, onse amene amaoneka kuti amene akukuomberani manja, amene akukutsatirani, amene akukuchitirani chani, amene aja onse mwathana nawo. Sopano mwakhadzika pansi, amene mukumulephera kunkhadzika pansi. Ena pano sakudziwika kuti ali mbali iti pakadali pano, zoti mwathana nawo sakudziwika. Mbali ina mwendo uli uku, mbali ina mwendo uli uku, sakuoneka bwinobwino kuti kodi mbali yawo ili kuti. Koma amene akudziwika bwino pa ground kuti uyuyu nde simudathane naye ndipo simunayambepo, ndi ndala amene mukumbweresera age limit. Ndifunse pano funso, mukundiuza kuti misonkhano yonse imene mwayipanga mdziko muno kuyambira chaka cha 2020, tsiku lina lililonse, weekend iliyonse, mkati mwa wiki, kuzafika mpaka na 2025 mwalephera kuthana ndi ndala. Nde mukathane naye, sopano zisankho zasala pang'ono mukuti mukubwera ndi age limit ku parliament. Maparliamentarians amene alephera kubweresa ndondomeko zakayendesedwe ka dziko, malamulo akayendesedwe ka dziko, kuchotsa malamulo amene amakana kuti mtsogoleri tisamamuyimbe milandu, alephera kuchotsa malamulo amenaja. Lero akabwerese malamulo onena kuti yayi awawawa asayime nawo kuno, sizikumveka ulompang'ono pomwe. Members of parliament nkhani yanu sikumveka. Ndamuuza mwana kumufotokozera, mwana angopukusa mutu akuti adadi mkuyankhula zopanda nzeru, ine sindikumvesesa pamenepa. Mudziko muno muli njala yopya, mdziko muno kwacha yagwa kopya mdziko muno. Members of parliament mwalephera kubweresa system yona kuti dziko lino economy idzuke. Mukunena inu zona kuti mupita ku parliament, ndipo ntchito yanu yokhayo imene mwakhala mukugwira pa zaka 5 muli ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndiyophinja anthu ena ake ndi ma citizens a dziko. That's all. For 6 years, members of parliament, 6 years kukhala mparliament muja ndi kumapanga malamulo ophinja anthu kapena ma individuals okhaokha, ndipo mufuna mumalizire moteromo. Ndizoona zimenezo. Dziko lino mavuto amene ali mdziko muno akukucheperani. Mavuto amene ali mdziko muno, zokuti azigogo akugona ndi njala, zokuti fertilizer mdziko muno mulibe. Iniyo members of parliament amene mukakumana ku parliament mukakambena za age limit, mavuto amene ali mdziko muno sakukwanirani, akuchepa. Muonjezere mavuto ena. Kugwa kwacha amene ikugwera ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera, kugwa kwacha kwa tsiku ndi tsiku sikukwanirani. Ma civil servants amene akulira daily, apolisi kulira kandira salary yawo ngati andira ka token kena kake koti kapena voucher yoti akagule sopo ku Shoprite. Mavuto amene sakukwanirani members of parliament. Ndifunse, kodi members of parliament chimene mukufuna cheni ndi chani? Inetu Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni, chaka cha 2025 tikusintha. Let me tell you something. Ono mutathana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kumene kujako kuli achina Honorable Bright Msaka amene amati linda madzi adutse. Linda kaye madzi adutse ali chete kumene kuja. Musaganize kuti ku DPP kuli anthu opanda nzeru ya.
Musaganize kuti inu ndi anzeru ku DPP kulibe anthu opanda nzeru, ndipo musaganize kuti mu dziko la Malawi lino mwangokhala mbutuma za anthu zomangoti yayi ngati yesi bwana nthawi yakamuziyopa ayi. Nakuwuzani kale ine kuti ngati zili ndendezo tsegulani, ine Ben Longwe ndikhale oyamba kukalowa kandi ku Mikuyu ndipite ku Mikuyu prison, koma ndikutsutseni pa zimene mukuchita mdziko muno zofuna kumazunza anthu ena kuti mukakamire pa ufumu. Sizitheka, ena adafuna kuchita zimenezo m'Baibulo koma zidawakanika. Ndirekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.